Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin mengajak warga untuk menggunakan hak pilihnya dalam pemilihan kepala daerah serentak 2024 pada 27 November 2024. Selain berpartisipasi menggunakan hak pilihnya, warga diminta agar tetap menjaga suasana damai wan kondusif dengan menetralisasi publikasi negatif nang kada terkendali di media sosial. Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin mengajak warga untuk menggunakan hak pilihnya dalam pemilihan kepala daerah serentak tahun 2024 pada 27 November 2024. Selain berpartisipasi menggunakan hak pilihnya, warga diminta agar tetap menjaga suasana damai wan kondusif dengan menetralisasi publikasi negatif nang kada terkendali di media sosial nang kaya hoax, fitnah, ujaran bernada provokatif, wan black campaign. Demikian dipadahakan Wakil Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin, Dedi Sopian, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Kamis 21 November 2024. Politisi Partai Kebangkitan Bangsa ini pun berharap warga menggunakan hak pilih sesuai pilihan serta tetap menjaga suasana damai wan kondusif, sehingga pilkada serentak 2024 dapat berjalan sukses wan terpilih pimpinan nang pro rakyat. Dedi Sopian menyatakan penyelenggaraan pilkada harus dapat menjalankan tugasnya dengan baik sesuai ketentuan serta saling bersinergi untuk menciptakan suasana kondusif hingga selesai pelaksanaan. Saya sebagai anggota DPRD Kota Banjarmasin mengharapkan kepada seluruh warga Kota Banjarmasin untuk menggunakan hak pilihnya secara baik dan benar. Artinya, pilihlah pemimpin yang benar-benar mempunyai program yang dalam artian programnya itu menyentuh ke masyarakat. Jadi kita lihat visi misinya, program kerjanya, dan kita mengharapkan pemilu di 27 ini pemilu damai. Jadi siapa pun nanti yang akan terpilih nantinya akan membawa Kota Banjarmasin ke arah yang lebih baik. Nah, jadi saya harapkan sekali lagi kepada masyarakat, gunakan hak suara Anda, jangan golput. Dedi Sopian mengingatkan agar aparatur sipil negara harus menjunjung tinggi nilai netralitas sehingga kada dibenarkan memihak pada salah satu pasangan calon. Aturan terkait netralitas ASN ini pun harus gencar disosialisasikan oleh Inspektorat wan Badan Kepegawaian Daerah hingga adanya pemberian sanksi tegas hingga pemecatan bagi nang ada melanggar aturan. Oh ya, nah, terkait dengan aturan undang-undangnya bahwa ASN itu harus netral. Nah, kita mengimbau kepada seluruh ASN yang dalam hal ini mempunyai hak pilihnya juga tidak melakukan kampanye-kampanye yang sifatnya melanggar aturan. Karena kita berharap pemilu ini nanti menghasilkan pemimpin yang benar-benar terpilih yang baik, ya kan. Intinya ke depan suara itu menentukan kemajuan Kota Banjarmasin. Kepada penyelenggara sendiri, Bang, Pak, khususnya KPU ini seperti apa, Pak Pian? Terkait dengan kepada lembaga penyelenggara, kita berharap netralitas juga, dan saya meyakini mereka mempunyai integritas dan mereka juga dalam hal ini pasti melakukan tupoksi kinerjanya sesuai dengan aturan perundang-undangan. Karena kalau ada ketahuan yang dalam hal ini tidak netral, itu akan mendapatkan sanksi dari aturan undang-undang seperti itu.